Yeah, no, dat, so mi a check yah big button. Wow. Go up on di, go by church side and everything. Fight you, just wanna tight you. Then we never get it, so you woulda best dem avoid you. You spread the bed, you lay in it, you want mi close, I hope your feet a dig a hole, daddy see. So if you love yourself, you gotta do what's best for you. You gotta do. When people nuh like you, dem will always try dem best to fight you. Oh, granddad, wah yuh have inna shop, bredda? No, no, inna shop. Shop look stock inna bad, man. Wah inna shop? Yuh know, yuh gotta tek care of dem, though. Oh, yeah, sir. No. Gotta tek care of dem, bad, man. No, no, no. Alright, alright. Check out this part, give me some silver. Watch out now, man. Oh, watch out now, man. Yo, watch out, man. Watch out, what kind of local thief, man. Yo, man, yo, yo. Yo, look, yo, look, yo, bredda, soon come back, yuh know, just wait. Soon come back. Soon, hold on. Bwoy, check out mi bredda, likkle bredda, yuh know. Right, then we never get it, so you woulda best dem avoid you. You spread the bed, you lay in it, you want mi close, I hope your feet a dig a hole, daddy see, I hope you dig too. Smile with me, but mi nuh smile with you. 'Cause mi know you a hypocrite, so if mi a shit, mi a sit down inna it, I want mi Glock inna mi hand, 'cause Likkle bredda, yuh know, you shall feel it. Stop off at di kerchief, Rasta. Yuh know. Tell yuh. Yo. Just go and go check on bredda and seh, man, nah go rob no. Mi guys have a shop, yuh know. Yeah, man, yo. Yo. Yo, it's alright now. Yo, bredda. Yo, dawg. Yuh know seh, yo, always seh mi a come down, man, mi nuh even know seh yuh a use mi, I seh one look different, yuh know, dawg, yuh know, long mi nuh come round this place. So wah gwaan? Yuh know seh it's a youth just rob mi, dawg, tek mi chain and mi silver dem and mi slippers, yuh know, dawg. Right now, weh yuh seh, likkle bredda? But yeah, right now, mi run him down, dawg, and couldn't find him, yuh see it. I understand. Right now, man, greed, I want find him and pelt a. But different yuh do, listen now, different yuh do, yuh know. From other day, yuh mother lef yuh gone a foreign, yuh know, and mi a walk a come out, and I seh inna my mind, seh, yo, yuh see any man come round here, and tell mi seh dem violate yuh and rob yuh, I go, mi feel it. So watch out now, which way him go? So di bwoy go, man, run off fast, yuh know, man. How him look? Bwoy, yuh well bush up, bush up, slippers, shorts, short shorts, yuh see it? Now one grey shirt and then right now, man, shoot off and all a man shirt, kerchief round him neck, shoot off, yuh see it? One dem is a local thief, dawg. Alright. From mi see yuh kick inna hand, mi see something at mi look grave, yuh know. At first, mi a see all barefoot, yuh know, mi God. Dawg, and mi slippers gone, everything. Alright, alright. Which way him go? So him go? Run off, gone and alright, dawg. Alright. Alright. Must find. Must find him. Yuh hear? Yeah, man. Yo, when which way him go? Yo, bredda. Forward. I really feel like to fall to you. Weh yuh seh, bwoy? Which way him go? Bwoy, run gone up inna di lane, man. Yuh know seh mi have a right, mi feel it, I seh, bwoy, bwoy gone find us, yuh know, so. Yeah, go, go, sir. Ah, so we can hold him back. Yeah, go, go. Go, yo, yuh know seh mi feel like seh di bwoy Gone so. Gone, gone, gone. Tek man a road. So mi seh, if yuh bwoy nuh reach back pon di back lane, something wrong. But around dem here, bwoy, yuh know. Back lane wife, yo. Yo, yuh know what? Listen up. Gwaan, gwaan, gwaan now, man. Yuh hear? Yeah, man. Nuh see dem bwoy dem yah. Yo, sir. Come here. Come here, sir. Come here. Mi nuh understand. Come here. Come here. Come here. Wah gwaan, bossy? Yeah, I'm telling you, wah gwaan now. Yuh know seh though, not too long ago circle mi bredda round di side, yuh know, mek mi know seh, yo, a rob him tek him slippers out, a ring dem a tek him. No, so man tek mi from yuh bredda and go now. Him things dem, yuh know. And, yeah, mi nah go cause no problem and mi is not a violent man, but mi nuh want unu bredda fi go round and rob likkle young youth dem inna di street, bredda. It nuh mek no sense, bredda. Yuh see mi? Dat nuh mek no sense, bredda. Yuh seh mi hear back seh yuh name call pon dem ting deh again, bredda. I hear seh gun inna mi family dem again, bredda, rob nothing, bredda. It nah go nice. Yuh see mi? Yeah, badness yuh a push. Bredda, mi tell yuh something, bredda. Mi is a man, mi nuh push badness, bredda, but mi a try tell yuh seh bad man, let mi hear something, man, bredda, yuh know, like this. Dog, yuh know mi. Yuh see mi? Yuh see mi? Seh, watch out, seh, mek it, dog. Lift up, dog. Lift up. Lift up. Lift up. Lift up, boy. Lift up. Lift up. Run up, sir. Lift up. No, I see that boy, see back. Yo. Yo, where are the bredda? Yo, yuh see that, stand right there, like yuh run gun, a coward that, yuh know. Him left all di people and stuff up, yuh know. It's a coward, that's why him a rob him. Yo, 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 yo. Now, yo, broke mi shop, broke up all di board a while ago, yuh know, youth. Couple piece a bamboo pon him a while ago, yuh know. She not even know yuh. That, yo, that got change mi, yuh know.